Yuk adik-adik, kita belajar mengenal huruf vokal. Yuk kita mulai. A, I, U, E, U, I, U, E, O, A, U, E, O, A, I, U, O, A, I, U, O, A, I, U, E, A, I, A, U, A, E, A, O, I, A, I, U, I, E, I, O, U, A, U, I, U, U, E, U, O, E, A, E, I, E, U, E, O, A, O, A, O, I, O, U, O, E, O, O.